Voilà, njoko njoko fogole internaute ke e a ciña ngidma Yàlla subhanahu wa taala, julin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina mbato njokano njal a paax a paax na yoonale yoon na fa ina site internet na émission Ndiom Ñaal, yoon fa Thior Production TV te fodna caméra fe o pod nu El Hadji Sene fog no micro le. I njego ɗaayo maak ɓaato yoona fa nuun rek to mbelaqinoxa no ke andoona yee ndeysaan say nu xa andoona rek émission Ndiom Ñaal a inooxa a soɓik ancien gloire ke wala soɓik wa andoona yee wax dëgg Yàlla wiin cosaan a ndef wa yoon na fi pir e nu njega ɗaayo maak yoon fa in commentaire ke, yoon fa in no site internet fe, mbuɗa ke andoona ten ref émission ke. Ndaa itam istimin champion ke andoona yee a mbaafa a ciiñ, i mbi'a fa den émission, njokat na njal a paax a paax, ngidma itam we andoona yee wax dëgg Yàlla i ndaawa xaye den to fop a mbug i ndaawa den. Kon o fogole internaute ke, ne nu laamtooguna, roog a fi'anga inchallahu rabi i mbad me i mbadna mbad ne i présenter ota rek xaye ino saate fa maak, saate cosaan, saate adano seereer meke ref Ndangaan campement e i ɗeetida an mbas nu mbaxtaan fo an champion fa maak. Ndaa koy i mbug témoignage ke andoona yee mbir ne andoona yee o kiin o yondooga fo ten yaate maafir keel ya andoona yee a waaƴa njom kam i njom na boy te waasna i njom. Kon foogaam oxe i mooftina i mbaas kay te présenter bo pare a présenter in oxe andoona yee o ten taxu émission fe jeg a ref champion fa maak fe andoona yee tam na jamano um adna fop an. Kon foogaam ee ne i mbi'ka rek sans autant i continuer i mbasin te présenter o te simna in gon le fo simanqol le, i soog nga no andi te ref lamit ke. Njoko njoko fo a paax. Jërëjëf El Hadj Sene, gidma roog neno mi ne Paul, mi de laye Paul. Paul Maak. Paul Maak, voilà, mi de laye Paul Maak. E yaakaaraam ee Paul Maak ne andoona yee xaye i ngara meeke Ndangaan me campement Ndangaan e o jafo le itam a ref témoignage ke andoona yee a jega champion fa maak fa andoona yee yoonooga fo ten, mais a refangee na yoon ole sax foogaam ee a jega na nu mbogtina xan internaute ke andin, ndax a jega wa mayu wa andoona yee ande sax ne nu mbogtina e te ref wa andoona yee wax dëgg Yàlla a fi'a jaloore kam i Njom. Champion faaga itam foogaam ee warna waag o moƴo présenter in i moƴo and ano fa tama genu. A kañ e champion fane no ni'a e te ref o Mbar Faye, mi leyano Mbar Mbade. O Mbar Mbade. I. A gen saate fe. A gen Marlooc e a ref mbir na andoona yee i mbir yooɓaɗaru kam pir, i mbir njafeñu kam pir. O ɗeetanga o mbaar i bugaam o bugo lay o ndik ka andoona yee sax wiin we a nga'iranga in rek a mboog ee ka i ndef na ciiñ no mbaar. O mbaar roog moƴu i mboga fog. I o mbaar o ɓiy no koor o ɓiy no tew i ndef. Yaay es refu took no mbaar, took faap no mbaar. Na i mbogdu. O ndokanga mbaar mi jegun, o mbaponga mbaar mi jegun. Ndaa kam ke te refa o fog fop i njom ne mbaar niim o fog, mais o mbaar ke roog a fi'na o ten soom a fi'u, o ten soom jegun. We njeguna maye layiim koy me o kiin jegiran, ndaa we njeguna maye. Roog a ciga ka te cunna daal. I roog ka bindidin te ref a reɗ'u a rima rim a rimel mbir. I maagatire may ko i o kiin fo tefa um a ref i in fo ndeɓangoong me te fogtina ya ino ndef gen. Ndax na jamano fe andoona yee mbaara xe maafrel o mbade e fo ne jamano fe andoona yee xaye i tolora me a qiida mayu a ndoka ndok meen, kon yakarama yaakaar me a jega jeg ka andoona yee xaye i moofanga bo topelo ten pour o andin no waaga no yonoogina ten o ndik bo i mbadaan mbir ne, ndax oxe yoonna fi mbir ne a jega ka te andna no ten, mais a jega ka mbir ne waagan layna xoxum, ndaa a jeg ka andoona yee waagan layna xoxum. Xaye mbaaro mbade faaga andoona yee yoonu ndeɗu i njom a jeg mbaara waaja nuun we matuna waajtaay laaga mbir a waajanoogina a ref ka andoona yee xaye e a raar pour wiin we andin ndam nu mbajantoog o mbaar fo mbaar a waajoogunga mbin kam saate ke nam saate fe mbajantoogu. Bon maaga na bugum o lay ka andoona yee ka yooɓeerna ref ga'a mbaar a je'a njom faam o lay ee xooxes faam o jeg a yenga xa andoona yee ɗaan kiim. O mbaar ten jeg'u ten ref mbir na ga'uma te jeg mbaamir. A jeg na ciñ, a jeg no ɓem roog, a jeg mbatan, a jeg mudan, a jeg no ɓem roog na sax ɗakaye o nu xa ga'oona o mbaar a xesanga Ndiom, a xesanga geenu fata lay e Ndiom a genwa ten to o mbaara wara ret non ke o kiin waramo leya o ten. Waajtayum daal. Waajtayum a non, est ce que waajtay nu mbaar koy camano mboge. Camano mbogeer. Non, camano mbogeer. Ndax i nga'a itam, ndax i nana itam no xe andoona yee ten témoignage fene faap in Tidiane Thior Cheikh Tidiane a jega ka ta layna bo kam a moƴo yoɗoox, ndax kam mbind ne mar mbaara wajanoogange no lakas kiin a fogoogu to nuun itam nu maada kaaga nu nga'anga itam. Franchement i mbug'a ndax itam wiin we fop kene soom a cunga. E o mbaar a wajanangang mar e a jega ya o mba laam xan a jega a kona ka andoona yee citer anga den i njoma waana ndaa camano njom jeg'u njoma waana e to njoma wananga xa yokatu kolore i a jega ka andoona yee a ñowegaan njom ne, njom ne wananga nu ñoowkatiran laam nu tetanga bo nga bo nu jeg ka xa ɓiy a jega ka soxla a teen a layel i njom ndiig ne ten refu a ñoow, a ñoow ala andoona yee nu ndefa meen ñoxor anda njom ka fokateegu wiin mais refee xa na xaƴranda wiin te leya léegi mbir na munde, te leya léegi mbir na ɓasul, te leya léegi mbir na calan, te leya léegi mbir na Marloj, mais a jega ka andoona yee a lay'ange Fouta Ndiota e mbir na mbir tel xatu ɓasul a war rokiid kam mar ke, mais ɗaan jeg ke, ɗaan jeg ke i bo comme histoire no mbarit la o mbaar a wajanegange saate in a cika ke sax, a cika ke na i ñaaƴa fo xa ɓay ke na ñaaƴa kam pin ke a mata mbogaam waaj ne. A mata mboga waaj, refe tew, refe koor, refe maak, refe ndeɓ tout ino weke andoona yee ino maase u fo ten mais i waaj no mbaar refe caaxaan de koy ka koy a layongo ba bugo lool. I mosa yo o mbaar, i mosano mbajan yoon fo mbaar, i ndet maafel. Ay tigo. Saate fa ne o mara detalu te mbaara yena i ngatiid. Fo waajale te waajanena. Fo waaj te waajan ne i ngatiid ye i yoonidna yoonida bo ngata ino me i ngatna o leŋ leye fo kenum, o leŋ leye fo kenum, ñaaƴida bete leyame e koye me naam ye i mbugna sambir te etima koye mafaxam nene mais a mafaxam de te lalo lool. Hay nda jafa ɓaate waaj ngetonga refeena i ten taxu leyume bugimo citer gon no kiin i njoma waana nda kolore yoqatu teranga yoqatu i mbetandooxa keke i xa ɓiya xe maaka i ten taxu e fat i mosandawo fop i carrière no mbaar ten i leya o lakas aussi xan carrière um a leyel pir waada nde'u meen pir waada. Na jamano faaga itam xaye e mbaar i anda ye na saate fe mar wax dëgg yi a looc a reɗ axa andoona yee Mamar fop a ndaman an ndaa ne mbaar a fi'ta maaga mbir Sankoñ saate nu lim'oona ke wiloxona itam pir Sankoñ a nde'u maaga ne da nqetoogina encore a ref ka andoona yee wax dëgg yala xel ka andoona yee a nqet'anga maaga te lay to invitation a jega joog na jamano faaga fogree fo ndiiki ndax mbir a inviter ooge a cungel itam. Axa kañ ke taxna com ke ndiik ne yaaga saate nu warna mbir leŋ suteego. Jege yen ɓaato fi'a i mbirnuwa na inwa pis ke may présenter ka. O mbaar xaƴa o mbaar a retange o lakas a présenter, ndaa a mbaar a xesanga rokid i mbir saate fa na ref kay jege rek. Daal mbira adna leŋ soom adna. I.